titiang makalingsir, kapidurus medal titiang sareng kalih sampun rauh tangkil. Oh, gelis kala. Sirep ri Surapura Sang Hyang Déwangkari. Oh, winursida piaturi kramanira I Sumamang Panan Sasa. Ledang, ledang sayuwakti kayun makalingsir. Oh, né mariwatan ing pusaka, watu bisiring kanang kanang kirang-kirang. Wénten iriki ring pasraman, pada bisiring kanang kirang-kirang. Ruparaya ira sira ana pangurasa, maurasa kelawan watek ngeluar. Ayo, urusan-urusan dekat, yang sampun siaga, nyampun baos makalingsir. Wah, wong pipi paliwara nini anggrek. Wah, wong pipi paliwara nini. Waduh, aja kita matur sanak. Iya, tenunaning prayatna anyang ri sapamijil matur. Duh, kapan titiang prayatna aran anyang ri sapamijil. Ngawas-awas pusira ri kanan-kanan Wisnu. Ayo, urusan cinaan-cinaan pasraman. Wantian kuala ri nedang ikanang puspa pada pengaruh. Ayo sayuwakti segara nedang kembang sing asri sayuwakti pekantenane. Iya, wasri angawe lila rituas sira rami. Ayo, wani asri pisan pasraman punika mawinan ledang kali. Iya, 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 pingani. Oh, iya, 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 iya. Ratu, angkadiang parang, angkadiang parang. Dongéna Ratu Angon sayuwakti titiang antenan, sapunika bakal. Yén inagamayang titiang, tan kénak wanita sekadi Patih Ida Betara Siwa, Ida Betari Durga Ratu. Siapa ini? Wanita sekadi Betari Durga. Ini? Mabener mangkana luir saturang atur samangké. Mabener kadi lingsir, Kakang. Menawa mabener luir saturang tu, yén mingkéné siapa wani lumiatu lawan sira makakuan. Yan kadi puniki kawéntenan bekel lingsir, nénten wénten purun salenggi petang jana, mata tumite, yén memedi nénten wénten purun. Mabener, mabener mangkana, menawa to juga ketek-ketek. Ikanang déwata catur loka palane, retes-tes angeton ri kraman sira makakuan. Punika kala déwata catur loka pala. Apa sawidian samangkana iki? Ayo, mungkin aman. Oh, anana lén. Iya, ri sampun pacan sira. Oh, nyiwi, maka aja-aja sira yang sira. Sri Wadu Nata Indira Pangulu. Kayaknya dia hasilnya aman. Duaning bekel lingsir sampun polih panugrahan ring Betari Ratu. Iya, angawé sidi mandi marikanangan turun daya. Ayo punika mawinan mawisesa. Lingsir. Sida sira Rama ya. Lah, enak pada kawingking, lah, enak pada kawingking. Ayo, titiang wantah sayur. Sedurung masih cilaksana enak ada dali luhur. Ai, ngiring sané mangkin maledang-ledang. Oh, mula penikané kelawan pepadang lawan sira rami. Ai, titiang wantah sairing, makalingsir. Terus ah, ah, daging ah, ah. Bibi. Ai, yang prinsip. Ulian semangat mémé mangayah. Yén sing Ida Betara tedun napak pertiwi, sing ada sabeh nang ngrebes kadén nak bebung kal ngayah ini. Yén sing suécan Widi, encén yang nang buka jani. Sayuwakti, duaning tunas ica kala ring Hyang Prama Kali ring sasuhunan panjak itu. Turun-turun tunas ica. Ah, tumbén jani mémé gaén kalang amun lapangan sepak bola. Ah, telah angkihan. Becik niki anggén olahraga, yoga pernapasan. Ulian semangat, panjaké uli kudang bulan ba magadah, uli kudang bulan ba minakadi ngayah. Sing nawang ané madan rasa kenyel, sing nawang ané madan rasa med, ulian apa, Ibu? Ulian bakti, jadi Ida Sang Peragan Sungsung, ini melinggih melungguh, ini di kayangan, sing itu ya. Lama kala kasidan digelis sikamang wicara yata, yata sira rasa pipraya anu rasa bau rasa kelawan. Mangkin purun titiang mataken, napi sané wénten karya, mangda titiang rauh tangkil sareng kalih. Mabener luir satur antus tepung pinarayukta tanana singsali. Nah, bener petakon dulu. Tepung makebel sing ada pelihnya, Nduk. Oh, nana lén sira rami bimi pipraya agenu rasa kelawan kita luwih kaya mangke. Kumenget sira rami mikri kang wicara muni Paulu. Duaning éling megal lingsir. Ini kan sané dulu. Iya, tuh, sira pejah, sira dang, maha guru, sira Sri Walunata Indirah. Indik padang gurun megal lingsir, dong Walunata Indirah. Asor teka pinayan sira Dang Hyang Putrana berkarang lemah tulis. Duaning ékan-ékan, rika ling lemah tulis, Empu Bradah ning Rangayang séda, ida kasunan. Iya, tuang awitan sira maluka, maluka, sira rama yemi, ritu kita nunggu Sang Maha Guru. Aini punika mawinan suksekel. Kayun makalingsir, inggih kesané dumun punika. Mawit yan sira rami inggih akan kanang winayu. Lama kana kasidat angwalesaken suksekel mangkanang antu wedayan sira Dang Hyang Guru sira Walunata. Punika mawinan makalingsir sané mangkin eka winaya mangda kasidat walesaken. Tur sampun yan sira rami mimi. Pangutus-utus. Pangreksungsang nunjung. Yadang laraken telik sandi mamanung sutan sira. Empu Siwa Gandung. Kadiang parah. Sida tan sida denta amrih kenan sutan sira Empu Siwa Gandung. Lalu, utusan makalingsir tugasnya nang kengken pejalan, oi. Inggih, sira Ramaya. Sampun kasidan. Ingsun angamet sira pinaka sukuninira sira Empu. Ayo, makalingsir sampun sida ampun titiang mamanung nika okané Siwa Gandung. Yan yukti kasidan ditu, ring di maka sira nari. Lama kana kasidan sira ini angasi di kanan. Nah, yang saya yo kita aja malih. apa masih minum ya? Yukti, yukti, maka tejanira tos-tos ini kamar Brahman luwih. Hah? Iqbal jadi ini ngirim. Tadi hidup pada sekali ya. Makanya main gitu. Kita sisian sira ring Semarang. Tanggal 33 ya. 33 di sini ya. Gantang sisal pinangku, sira ramene maweh. Ya, waktu ini pas ngerayakan ini, pas ketua ngeriki. Kita manjing kanan jagat lemah. Biasa aja dia. Nah, biasa lo mau tahu, lo kapan lo ngidang ke motor lemah tulis? Mapan benteng kanan jagat lemah dulu. Luwih-luwih sampai ngaringan. Wong benteng-benteng lemah tulis lo, sakti mandraguna. Lila, lila, sira ri pokita sisian sira. Ledang, ledang, ayo mekel lingsir lo. Oke, kita aname umur. Aja palengan pingai baju biru. Mangke, sira rame bibit kayu, pangantikaken cina mautama ri kalaning Kajang Kliwon Ireng. Nah, sambil ngantos sambil waca, dewasa, nek Kajang Kliwon Ireng. Kita tadi ampun, ampun. Ya, ya, iki pinaka sinaga. Yata padaksinan lawan Surya Yani Maha Birawi marikanan Pakuhan Agung. Nah, antos Kajang Kliwon Ireng bakal anu padaksinan ring Ida Hyang Birawi. Maka nincap kasidian sira rami nincap kasidian kuingan iku maka. Napa nenda